Hello everyone. First of all, Isu ke thanks di ase. Aro second, yate sai thaka sob manu ke Isu laga morom salam janai di ase. Moi laga naam toh Khampai ase. Aro moi Eastern Konyak manu ase. Moi aji moi laga testimony, moi laga kahani olop kobole mon ase. Moi Isu ke keneka accept kurise, Isu ke keneka janise, etu olop kobole mon ase. Aro etu nokoa age te moi ekta kobole mon howa toh moi laga Nagamese toh iman bhal nai. Kile koile, moi 2022 June para hi start kuri kena Nagamese toh koise, ena learn kurise. Aro kile moi Nagamese etu bhal para kobole napare toh moi koa time te apni khan jani lobo. Ena howa para moi koa time te mistake thakile bi maaf kuri dibi re koi kena etu first te etu olop kobole mon ase. Moi chutu time te school jabole mon hoi thaki moi bi. Ena time te moi laga ek din toh moi laga sathi khan, tai khan school ke ja dikhise. Ena howa para alag manu khan ke moi hudise, tai khan kot jaise koi kena hudise. Etu time te tai khan para koise, tai khan toh school jaise koise. Ena howa para moi bi tai khan logote, ki logote jaise. Jai thaki hoile bi moi ke notebook nai, pencil nai, eku bi nai. Ena jai jai thaki kene, moi bi etu pencil khan, notebook khan lobole mon hoi thaki, etu lagise. Ena howa para toh moi laga ama baba khan ke hudise, manu khan toh ena ase, moi ke bi kini dibi koi kena hudise, aro tai khan para etu dise. Ena kuri kena moi bi study bi bishi interest ase study kuribole. Etu moi laga chutu baba para tai para dikhise. Ena koi kena 2013 te tai, apni ke moi Lehe te pathai dibo koi kena Majma Lehe Dawal te tai, moi laga chutu baba para pathai dise yate. Yate etu time te government para moi khan ke free etu ekta jaga dise. Yate moi khan chatjun sathi khan moi khan olop chutu ekta ghor banaise. Yate moi khan chatjun buhise. Na buhi kena moi khan laga school timing toh morning 9 para evening 4 tak thakise. Etu school chuti hobo, ghurai kena ekjun para bhat banabo aro tinjun toh khuri pukhibole jabo. Alag sathi khan toh, manu khan toh tuition jai thaki, hoile bi moi khan toh tuition jabole napare. Moi khan toh ena jungle jai kena, khuri pukhi kena, nijor para hi kam kuri kena ena buhise. Etu time te moi khan ke poisa toh ama baba khan para hi olop olop pathai di thaki. Moi khan la ama baba khan toh kheti kam hi kuri, hajira kam hi kuri, tai khan bi etu government service ki kam kura manu khan bi nohoi, dukhiya manu khan ase. Ena buhi kena 2013 para 13, 14, 15, 16 toh moi Lehe te buhise. Hoile bi ama baba bi moi ke support kuribole napara hoi jaise. Kile koile tai khan bi kheti kam hi kuri, tai khan bi moi ke support kuribole mon ase. Tai khan bi moi ke morom ase. Hoile bi sabole napara hoi jaise. Hoile bi moi toh stop kuribole mon nai, moi continue kuri kena school jabole mon ase. Ena howa para kena kuribo na koi kena ena bhabise. Etu time te Isu morom para Lesi koa jaga te, etu jaga te jabole chance paise. Etu alag manu khan ghor te buhi kena study kuribole. Aro moi la malik khan toh, tai khan toh non Christian ase, tai khan toh Buddhist. Toh tai khan, moi la malik khan, tai khan ghor te buhise, buhi kena moi khan every Saturday, Sunday toh holiday ase. Hoile bi tai khan toh Christian nohoi, ena howa para toh moi khan every Saturday, Sunday moi khan kam kuri thaki, kheti jai thaki, aru church jabole bi napare ena hoi jaise. Ena hoi kena 2017, 18 toh tai khan logote buhise. Aru ena buhi kena 2019, 20 toh government laga hostel, toh Buddhist khan laga hostel te free para buhibole chance paise. Ena howa para moi yate jai kena buhise. Etu time te kena hoise koile toh 2019 te moi khan bhat kha piche te evening, every day moi handmade etu hath para bana etu bason, etu ke prarthana nakurile toh tai khan yate buhibole nadibo toh. Aro moi khan prarthana nakuribo koile toh yate buhibole nadibo. Aro yate nabuhile toh moi study kuribole chance nai. Ena howa para eku nohoi koi kena yate ena every evening tai khan laga etu bason ke prarthana kuri thaki, ena kuri kena yate ena study kurise. Aro 2019 November etu time te tai khan monk, tai khan toh na etu taklu kuri kena tai khan la kapra etu red color etu lagai kena buhi thaki. Aro tai khan laga diligent kena kuribo, kena prarthana kuribo, tai khan para hi sikhai di, pastor nisna. Etu kuribo koi kena moi ke bi koise. Aro tai khan ke nakuribo koile bi etu yate study kuribole chance nadibo. Ena howa para toh hoi, moi study kuri kena khotom howa piche te moi bi nije nije la diligent ena Christian hoi jabole ase, eku nohoi koi kena moi kuribole la program toh next ek hapta nisna thakise. Hoile bi etu napongcha agete moi laga theng toh bishi bikhaise, berabole napara hoi jaise. Ena hoi kena moi laga bisna te humai thaki, etu time te moi bishi mon bikhaise. Moi kandise, kile koile, moi kile ena hoise na, moi jonam hoa time te bhal para jonam hoise, hoile bi etia toh moi berabole napara manu hoi jaise, koi kena moi bishi mon dukh hoi thaki. Hoile bi Isu morom para aro tai khan etu program khotam hoa time te moi toh berabole para hoi jaise. Aro moi etu moi laga theng toh bhal hoi jaise. Ena hoi kena yate study kuri kena 2020 March toh moi khan matric exam dibole time pongchise. Etu time te ekta teacher logote tuition loise. Aro tuition loa etu jaga aro moi khan laga hostel toh olop dur ase. Ena hoa para toh, aro kitiaba toh moi khan laga hostel ghura time te toh olop deri hoise. Etu time te bhat ki ki pa nai kitiaba toh. Ena hoa para exam bi pongchibole ase. Kina kuribo na bhabna kuri kene, February, March te toh moi khan final exam ase. Ena hoa para February, March etu 2 month karne moi ekta bhabna kurise. Oh, etu time te moi logot olop poisa rakhise. Ena hoa para, oh, moi etu para chapal kinibo, kini kene enai khabo koi kene moi etu plan kurise. Ena kuri kene morning ekta cup, evening ekta cup, ena faltu teacher khan la cooker yate ena pakai thake. Hoile bi moi ke sabji nai, sabji nathaka para toh moi mimuk etu pani gorom kuribo, pani gorom kuri kene moi la cup te etu mimuk halibo, mimuk hali kene yate etu gorom pani halibo, hali kene moi etu khai kene study kurise, study kuri kene moi etu matric exam dise, di kene moi khan laga result ulaise, hoile bi result bhal nai. Aro etu time te moi business olop kuribo koi kene moi la sathi khan ke poisa olop mangise, tai khan dise, etu para business start kurise, hoile bi etu success hoa nai. Aro moi ke moi la sathi khan, tai khan bi moi logote mili thaka sathi khan bi moi ke kotha kobole mon nai, sabole mon nai, ena hoi jaise. Aro bishi alag alag temptation ahise. Ena hoa para tu bishi mon dukh hoi kene ki hoise na, ena hoi kene moi bishi mon dukh hoise. Aro etu dunia te boha tu meaning nai, meaningless ase koi kene moi ena bhabna kurise. Aro hopeless, hope bi nai moi ke. Kile koile moi ke eku bi, eku kam kurile bi success nai. Aro etu khan sob bi ena ase, bishi bia ase. Aro temptation tu alag alag temptation ahe. Ena hoa para tu bishi mon dukh hoi kene moi laga room bitor te ekla kandi thaki, aro moi laga matha ke maribo, aro moi ena nijor para suicide kuribole enai bhabna kuri thaki, moi ke morai dibole mon hoi thaki, ena kuri kene kandi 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 thaki, hoile bi ek din tu one missionary, tai laga naam tu Santu ase, tai bi Hindu ase, hoile bi 1991 ke change kurise koise. Tai to Isu to hoisa Isu ase de, tai to thakise. Yo, Jesus is the living God koi kene tai para preaching kurise, tai la testimony share kurise. Moi bi Christian family para aha ase, ena hoa para to Christmas vacation ki ki time te busti jai thaki Christmas laga gana kuri kene bi church ke very active ena thaka manu khan ase. Hoile bi moi Isu laga kahani to janise, tai la history to janise. Hoile bi Isu ke thik para najani, Isu ke kun ase na najani. To ena hoa para to tai ena koa para moi kina bhabna ase koile to moi bi Isu to moi bi huni thaki. Hoile bi hoisa tai thakise na koi kene moi prarthana kurise, tai ke hudise, apni hoisa thakile moi ke madad kuri dibi koi kene moi Isu ke prarthana kurise. Etu para Isu para moi answer dise, moi laga prarthana ke one by one answer dise. Aro moi ke ekta dangor to ki ase koile to moi laga mon bitor te mon shanti, peace hoi kene ekta, etu ekta hoise, aro mon confident, etu mon dangor hoise, aro moi to mon dukh thaka manu ase, hoile bi tai para moi ke mon shanti dise. Ena koi kene moi 2020 November ke Isu ke accept kurise. Accept kuri kena moi aro study kuribo, continue kuribo, aro moi la plan to engineering hobo koi kene plan kura manu ase. Aro ena hi continue kuribo koi kene bhabna kurise. Hoile bi 2021 ke bi situation bhal nohoa para moi continue kuribole, study kuribole napara hoi jaise. Aro 2022 pongchise. Aro moi kena kuribo na koi kene moi Isu ke hi prarthana kurise. Apni kote pathai dibole mon ase? Aro apni la plan to ki ase koi kene moi Isu ke prarthana kurise. Aro 2022 time te yate Senapati te thaka moi la sathi khan ke huda huti kuri kene last to yate thaka Poumai Mission Secretary tai logote janise, aro tai para hi etu moi ke tai para ahibi, tai pra moi ke puri dibo koi kena tai pra moi ke ena koise, aro tai logote connect kuri kena tai pra hi moi ke sponsor ki ki poisa di dise, aro sponsor poisa di dise. Etia toh moi ke Khuba Khuman village tai khan pra sponsor kuri ase, tai khan pra hi montup kuri kuri moi etia GTTC Phaiphem College te etu theology study kuri ase. Aro ason toh moi khan ekjon ekjon ke bi najani, hoile bi Isu laga, Isu pra connect dia ase. Isu morom pra moi khan etu ekjon ekjon ke janise. Ekta kobole mon hua toh, moi bi Christian family pra ase. Ason toh moi 2013 te moi water baptism loise. Hoile bi moi Isu ke thik najane. Aro moi bi Christian family pra aha pra moi bi Christian ekjon ase. Hoile bi Isu ke thik najane. Ena hua pra moi nisna thaka manu khan, apni khan bi Christian family pra aha pra Christian hoi thakibo. Aro moi nisna mon tu hoi ken thaka manu khan, poisa Isu toh rakhi ase re koi kena, Isu pra apni ke bishi morom ase koi kena, sob manu ke etu jamai di ase. Aro apni khan moi la video te first pra last tak sai dia pra bishi thanks di ase. Aro next video te log pabo. Thank you.